Tax gate atum ha, entry tax gate, council tax gate atum ha, neli pu abang ke. Entry tax gate along ke neli theklonglo labangso kibat council a-book lahenlo. Labangso council along abang ke edition 2015 edition along, volume 1 along. Halaso along kepaklang ateng ke tax atum ke arai ton pen ke lote arai ton atum aphan ke 10 toka vet, laso pen abisi atum aphan ke 20 toka, laso pen 6 ton abisi atum aphansi 30 toka enchot. Ta pini ilitum labang ke totally wrong. Laso along ateng ke tax collection si. Athe kopi apotlo tax collection si? Athe latum ladak ajat le punoi, la tax atum along isi failure do. Failure do abang ke alanglitum jitia value kabonai ahut, labangso atovar, National Highway 36 le punoi, National Highway 39 le punoi, National Highway 37 le punoi, ko-an agari si arnisi kachelenglo ladak. Arnisi ko-an agari si anam ke-endun me agari kachelenglo. Ke-entry ko-an agari si arnisi ke-entry lo. Halaso entry ateng pensi labang ke alanglitum la-an agari do pu ahisap pensi alanglitum mane isi gov value bonai ni. Non kelang-oi, Lahorian asonson, Garampani asonson, 1 crore above, 1 crore 29 lakhs pu, 1 crore 30 lakhs pu. La-an a value bonailo pulote, 10 toka pen 20 toka kerung pen, la-an atangka che make up unji pu hen ningkan isi along. Make up un-e lake. Totally si make up un-e. Lake directly si gate atum abang ke lake corruption lo lake. Corruption ke direct sida lo lake, corruption lo. Athe gate along ke 10 toka 20 toka rungredet ajoine si la-an a crore ta latum pi-unlo. Lasi labang ke totally labangso aphuthak neli SDO Civil along ta complaint pilo. Seta SDO Civil pen complaint pilo, magistrate abang pulo, investigation damlo Garampani along. Seta hadak ke 10 toka 20 toka kebahera receipt si longchot. Amatsi neta ningje nodak lo pu. Seta neli abang ke kroikre. Athe neli labangso aphuthak ako investigation chikuri lang. Athe haladak Garampani along asonson ke 1 crore 49 lakhs bak do a-tender. La-an a-bid pen alangtum endetlo pulote, matro government aphan ke submit si la-anlo pulote, konane ke aghus mane aphan pipi chom becham pen dhorok neli pudam o-elo, 1.5 crore ke alangtum khoros lo hadak. 1.5 crore khoros along ke alanglitum jongsi 10 toka 20 toka rung pulote, government ateng rung pulote, latum make up unji pu he, make up un-e. Tar mane totally illegal claim ji aphansi lake alanglitum labangso a-gate ke ke-en. Lasi labangso aphuthak abang ke action do nangji lapen hini abang ke labangso